Ne istiyorsun? Yaptığınız kalleşliğin hesabını sormaya geldim. Hasinlerde sallayamadığınız kılıcı masumların üzerine mi? Türkmenlerin sağ salim Selçuklu topraklarına dönmesinin mesuliyeti sizdeydi. Öyle gönder. Anlaşmayı bozduğunuz belli olmasın diye kendi askerlerinizi da katliamda kimin parmağı var ise teslim edin. Aksi halde ben alırım. Canını almadan defol git buradan. Sen kendini ne sanıyorsun? Pis var kimsin sen? Ben avucunda kanla doğan Oğuz'un aslı Selçuk'un nesli Çağrı Beyoğlu Muhammed Alparslan.